Elle se fabriquait des histoires et jouait toutes deux aux jeux interdits. Une nécropole dérisoire, elle jouait toutes deux aux jeux interdits. Elles enterraient tout, lapin, taupe, poulet, croix sertie d'épines, couronnée d'églantines, cruelle se cavalait sur la colline, secrètes et clandestines. La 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 la, la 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 la. Des fossoyeurs dans la nuit noire, elles jouaient toutes deux aux jeux interdits. Une nécropole dérisoire, elles jouaient toutes deux aux jeux interdits. Étrange cérémonie, porcelaines échangées, mes assassines, couronnées d'églantines, cruelles se cavalaient sur la colline, secrètes et clandestines. La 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 la, la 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 la. Elles enterraient tout, porcelaines échangées, mes assassines, légères et clandestines. La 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 la, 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 la la la. Sachant qu'un train qui trône à 17h23 qu'à 17h40 un autre part de Pise. Quand vont-ils se croiser? Quand vont-ils se croiser? Étant à mi-distance à 18h33. Et où s'arrêteront-ils en cas de grève surprise? Sachant qu'un paysan qui s'en va au marché retranche 2 francs 50 chaque fois qu'il les ajoute. Dites combien de choux-fleurs, dites combien de choux-fleurs ne seront pas vendus au prix qu'ils ont coûté, et combien d'artichauts finiront sur les routes. Sachant que le terrain cédé par la commune a triplé de valeur en l'espace de 2 ans. Calculez la valeur d'un studio vu sur mer à Marina Lagune, compte tenu que le maire a touché 5%. Interrogation écrite, fermez livre et cahier. Vous avez 10 minutes, je vous donne jusqu'au quart. Sachant qu'une ménagère qui fait ses provisions transporte 6 litres d'huile chaque jour dans son chariot. Combien de litres d'huile seront stockés chez elle durant les élections, sachant qu'elle a moins d'huile que de sucre en morceaux. Sachant qu'un ouvrier qui travaille dans le métro met 100 francs de côté chaque mois chez le percepteur. Trouvez ce qui lui reste pour faire comme les copains et pour perdre au loto. On pourra tout arrondir au franc inférieur. Sachant qu'un camion vide pèse 4 tonnes 500, que Jean le camionneur est toujours en surcharge. Combien j'en fera-t-il d'aller-retour Toulouse-Roubaix sans accident, étant donné que Jean est payé au voyage? Interrogation écrite, fermez livre et cahier. Si j'envoie un équipage, je le colle pour samedi. Sachant qu'un pétrolier, malgré sa faible allure, ne peut pas manœuvrer lorsque ses cuves sont pleines. Combien de kilomètres de côtes seront pollués par les hydrocarbures? Quel est son pavillon et l'âge du capitaine? Sachant qu'une industrie exporte à l'étranger tantôt des lots de 100, tantôt des lots de 1000. Trouvez le nombre exact de charges et de roquettes exportées chaque année. On ne tiendra pas compte des années bissextiles. Sachant qu'en 3 minutes une baignoire se remplit, mais que l'on n'utilise qu'un seul des robinets. Si l'on y plonge un corps,
vu que tout corps plongé dans l'eau sera molli. Dites quand le physicien finira par avouer. Interrogation écrite, fermez livres et cahiers, que ceux qui ont fini me remettent leurs copies. Les fenêtres nous guettent quand notre cœur s'arrête en croisant Louis VII pour qui brûle nos chairs. Les fenêtres rigolent quand elles voient la frivole qui offre sa corolle à un clerc de notaire. Les fenêtres sanglotent quand à l'aube falote un enterrement chaote jusqu'au vieux cimetière. Mais les fenêtres froncent leur corniche de bronze quand elles voient les ronces envahir leur lumière. Les fenêtres murmurent quand tombent en chevelure les pluies de la froidure qui mouillent les adieux. Les fenêtres chantonnent quand se lève à l'automne le vent qui abandonne la rue aux amoureux. Les fenêtres se taisent quand l'hiver les apaise et que la neige épaisse vient leur fermer les yeux. Mais les fenêtres jacassent quand une femme passe qui habite l'impasse où passent les messieurs. La fenêtre est un œuf quand elle est œil de bœuf qui attend comme un veuf au coin d'un escalier. La fenêtre bataille quand elle est soupiraille, d'où le soldat mitraille avant de succomber. Les fenêtres musardent quand elles sont mansardes et abritent les hardes d'un poète oublié. Mais les fenêtres gentilles se recouvrent de gris si par malheur on crie vive la liberté. Les fenêtres surveillent l'enfant qui s'émerveille dans un cercle de vieilles à faire ses premiers pas. Les fenêtres sourient quand 15 ans trop jolis et 15 ans trop grandis s'offrent un premier repas. Les fenêtres menacent, les fenêtres grimacent quand parfois j'ai l'audace d'appeler un chat. Les fenêtres me suivent et me poursuivent jusqu'à ce que peur s'ensuive tout au fond de mes draps. Les fenêtres souvent traitent impunément de voyous des enfants qui cherchent qui aimer. Les fenêtres souvent soupçonnent ces manants qui dorment sur les bancs et parlent l'étranger. Les fenêtres souvent se ferment en riant, se ferment en criant quand on y va chanter. Ah, je n'ose pas penser qu'elles servent à voiler plus qu'à laisser entrer la lumière de l'été. Non, je préfère penser qu'une fenêtre fermée, ça ne sert qu'à aider les amants à s'aimer. Non, je préfère penser qu'une fenêtre fermée, ça ne sert qu'à aider les amants à s'aimer. Font leur pipi contre les murs, quelquefois même sur leurs chaussures. Pisser debout, ça les rassure, les hommes. Ils ont leur petit jet horizontal, leur petit siphon, leur deux babales, peuvent jouer à la bataille navale, les hommes. Ils ont leur petit cep dans leur culotte, leur petit périscope sous la flotte. Ils ont le bâton ou la carotte, les hommes. Et au nom de ce bout de bidoche qui leur pendouille sous la brioche, ils font des guerres, ils font des mioches, les hommes. Ils se racontent leurs conquêtes, leurs péripéties de braguettes dans des gros rires à la buvette, les hommes. Ils se racontent leurs guéguerres, leur nostalgie de militaire, une larme à la paupière, les hommes. Virilité en bandoulière, orgueil roulé en bande moltière, agressivité en œillère, les hommes. Ils te traiteront de pédé, de gonzesse et de dégonflé, à moins que tu ne sors dehors si t'es un homme. Ils aiment les femmes comme des fous, c'est si pervers et c'est si doux. Enfin quoi, c'est pas comme nous, les hommes. Ils
Ils aiment les femmes à la folie, passives, muettes et jolies, de préférence dans le lit des hommes. Au baby-room, au boudoir, à la torture, au trottoir, ils aiment les femmes sans espoir, les hommes. Prostituées ou Pénélope, apprivoisées ou antilopes, toutes les femmes sont des salopes pour les hommes. C'est en 93, je crois, qu'ils ont tué la femme du roi et la déclaration des droits de l'homme. C'est depuis 2000 ans, je pense, qu'ils décapitent en silence les femmes d'ailleurs et de France, les hommes. Ils ont abattu les Tibétaines, ils ont fricassé les Africaines, ils ont indigné les indigènes, les hommes. Ils ont mis le voile aux Algériennes, la chasteté aux Châtelaines et le tablier à Mamène, les hommes. Excusez-moi, mais elle me gratte, ma pauvre peau de phallocrate, dans la région de la prostate des hommes. Excusez-moi, mais je me tire, sans un regret, sans un sourire, de votre mafia, de votre empire des hommes. À chacun sa révolution, aurais-je seulement des compagnons qui partagent l'indignation d'un homme. À chacun sa révolution, aurais-je seulement des compagnons qui partagent l'indignation d'un homme. La tristitude, c'est quand tu viens juste d'avaler un cure-dent, quand tu te rends compte que ton père est suisse-allemand, quand un copain t'appelle pour son déménagement, et ça fait mal. La tristitude, c'est franchir le tunnel de Fourvière le 15 août, quand tu dois aller vivre à Nogent le Rotrou, quand ton coiffeur t'apprend que t'as des reflets roux, et ça fait mal. La tristitude, c'est moi, c'est toi, c'est nous, c'est quoi? C'est un peu de détresse dans le creux de nos voix. La tristitude, c'est c'est vous, c'est la vie qui te dit que ça ne va pas du tout. La tristitude, c'est quand t'es choisi pour être gardien au handball, quand t'es dans la mère cause de la princesse de Galles, quand samedi soir c'est ta fille qui joue sur Canal. Ça fait chier. La tristitude, c'est quand tu marches pieds nus sur un tout petit Lego, c'est quand lors d'un voyage en Inde tu bois de l'eau, quand ton voisin t'annonce qu'il se met au saxo, et ça fait mal,